wyrusza 81. pielgrzymka rybnicka. Bardzo się cieszę, że mogłem wszystkich pobłogosławić na drogę. Niech Pan Bóg im towarzyszy, niech wypraszają potrzebne łaski dla siebie, dla bliskich, dla całego Rybnika i dla Kościoła. Myślę, że liczba ta sama, która w zeszłym roku, chociaż mówią ci zainteresowani, że jest więcej, co nas cieszy, około 1500 osób, bardzo wiele młodych, to też jest wielka radość, widzimy i te wózki, dzieci małe, to jest przecież ta nadzieja, także Bogu dziękować, że ludzie chcą, idą, że w tym kryzysie wiary, o którym się tyle mówi, my pokazujemy, że jest zupełnie inaczej. Idę 6. raz na pielgrzymkę. Ja idę 10. raz na pielgrzymkę. A co Ci się podoba najbardziej w pielgrzymce? Wszystko, ja lubię wszystko. Idę około 20 raz i zawsze intencja jest jednakowa za całą rodzinę. Ja idę 8. raz w tym roku, no i idę w intencji, żeby jestem po maturze, żebym dobrze wybrała, żebym sobie dobrze poradziła z moją przyszłością. Oho, kto by to zliczył? Nie wiem. Przeszło 20 na pewno. 20 raz. A w jakiej intencji w tym roku Pan idzie? A, to jest moja prywatna sprawa. W tym roku mam intencję zdania matury. O miłość i pokój w rodzinie. Już pielgrzymujemy ja, żona, córka, dołączy malutki syn jeszcze. Także jest to ważna rzecz w życiu naszej rodziny. A ja idę 34 raz, odkąd dzieci są to z dziećmi, nawet Michasia kiedyś tam w brzuchu u mamy szła. Intencja zawsze jest inna, czasem to są podziękowania, czasem prośby, ale bez pielgrzymki nie możemy żyć. No ja idę 3. raz, w intencji o zdrowie prosić. Także mamy nadzieję, że dojdziemy, że będzie dobrze. Rok temu szedłem, ale powiedziałem Matce Boskiej, żeby się nie pogniewała na mnie, jak nie dojdę aż do Częstochowy. Ale doszedłem do Gliwic, podziękowałem i wróciłem. Jestem z tego tytułu bardzo, bardzo szczęśliwy, że przynajmniej część tej pielgrzymki odbyłem. Życzę w tym roku tym, którzy idą, powodzenia, zdrowia i niech ich ta Matka Boska przyciąga do siebie. Jeżeli chodzi o pielgrzymkę, to na pewno ważna jest droga i bycie w drodze z Jezusem, ale też z braćmi, którzy tworzą tą wspólnotę. Zapraszamy, jak nie w tym roku, to może w przyszłym. To też jest taki moment nawracania się. Wszak człowiek nawraca się całe życie, bo to jest proces ciągły. Każda pielgrzymka, mam nadzieję, przybliża do Boga. No i pielgrzymką jest całe życie, a to jest tylko taki symbol. Zawsze towarzyszę grupie drugiej, jestem jakby fanką grupy franciszkańskiej. Naprawdę warto. Po prostu trzeba przyjść, zobaczyć, doświadczyć i iść. Może nawet i wiarę odzyskać, jeśli ją straciłeś. Idź razem z nami, Franciszkanami. Hej! Naprawdę bardzo, bardzo jeszcze raz wszystkich dziękuję dla tego jednego momentu spotkania u stóp Matki Bożej, przytulenia się do jej serca. Warto. To już jest zabezpieczenie przed drogą, tak? Ten posiłek? Tak, wzmocni się zabezpieczenie przed drogą. Trzeba jeść, żeby iść. Dokładnie tak, a droga daleka. Droga daleka, jak zawsze, jak każdego roku. 10, 9, 8,
Maryjo, Ty radość nam dasz. Spraw Mario, niech serca się śmieją. Maryjo, daj na szare dni pogodną twarz. Maryjo, Tyś naszą nadzieją. Maryjo, Ty radość nam dasz. Spraw Mario, niech serca się śmieją. 3, 2, 1, i rusza. Machamy, pozdrawiamy i na drodze za chwilę rozpoczniemy modlitwę. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.